Tini norok nugui makhana astubal mato kuthum laimani Tiprasa rokno ST cancel khaina hnei dormo selaye Tiprasa ni hukumu mukumuno sekmao hnei bongni kok silmani singwa jagao tom nukjak hangka koktumani bisingtui Tiprasa rok amsung nukjak liya Kubuni dopha ni borok rok se banner tirijak norok o jagao nugui makhana o banner norok sijak nukhna Tiprasa rok ni lukuthum panda hnei ga banner tijak rok Tiprasa rok da norok nuguin saiman tokana sobo tongo Tiprasa rok bo gwerei ingya khoroknei khorok tam Tiprasa rok amo bujia ngei manu borok omo jusino allow ngi thanga ke Tiprasa rok divide ngi thangnai borok hoito omo bujia na saimi ang na borok amtei ni bagai khlaina ni bagai ar thango hnei মানে সাইমি এটা মানে নখপুরকে সাইমি এটা গাই সর সব জায়গা আমি টিভি প্রোগ্রাম নেই শুনে কথা আমাদের Hingke baksa borok rok sawi simanya o jagao tomoni bagi phai o jagao sokpai se saimonu borok tomoni bagi o jagao phai tar mane no tomo Tiprasa rok no phemlogi tubjang ma deklai o jagao khorokni khoroktam Tiprasa phaina rok borok soi ke sawi de man amti Tiprasa rok no ST cancel khaina ni bagi o jagao tubujago hnei Tiprasa rok 99% o sajagya bo Hindu panung tongthung Christian panung tongthung tobo Tiprasa amono comment no ang kwbang mano nugu bo hai dormo chaya rokni samani kwbangma social media roko nugu amoni bagino jeso dormo phana khaitung nung kebono chaya hnei ta sadi tomoni himble nung tini adika walai tongkhakai borok ni je samung khlai tongmani amo success wngkha norok tini o jagao nugunyo tongo omo kunu Tiprasa rajani bongsho amsuk kwrwi o jagao kok borok sanai sikrwi te banner rok ke kok borok sijak hingke borok bahai saka Tiprasa ni agini rajani hukumu mukumu kmai tongo hnei Tiprasa rok jeso dormo phana khai tongtung nijini hukumu mukumu no sekmaya kwbangma tongo chini Tiprasa ni hukumu mukumu chini Tiprasa ni yakni keplewi thangka taya gini bubagra songbai bumung slamjak jagani bumung rok slai rejak baikha tini o meeting khaima jaga sudui astobol mat nei bubagra song bumung rei klangjak amorok tabuk slai onyo khlairi rejak baikha engna nangma khai bubagra birbikromni bumung basi engna nangmani haibeno onyo hasteni borokni engei mano bubarat haktoram bagai kotorma samung khlaikina haibeno Tipra hasteni bagai bubagra birbikrom no hero bono chini Tiprasa ni bagai jaga reserve ke khati klangmani bagai no tini chung edisi hnei tongi tongmano ge o ST cancel khaina ni hini sanai rok omono khai tomni bagai kokti saya omo khai agini Tiprasa rok ni sirsiti kmama klaya da soi kok ngke Tiprasa rok nung jesa dormo phana khaidi tobo o ST cancel khaina mano logi kebur nai krei tongoi mano khoroksa khoroknoi tongoi mano amro le khawi suri mano haipano joto Tiprasa le jesa dormo phana khlai tongding omono sajagya angbo sajagya ang Hindu no khlai tongo amona ang social media ro nungmani khoroksa khoroknoi rokai walai laise tonglai khana siglai nuglai malai ange amona amti tangdi bongni plan success si ngi tongkha nung hai ing tongkha ke tinini video amsung no norokni bukhani kokbo komini bisingtei sahordi norok video no sajaka like khlaidi te subscribe khlaidi ketal norok video no nai tongkha ke bell icon no click khadi jepra ang video ketal upload khayo nongro notification soknya bagi amsung no tini video ham